Сүүрбэһис үйэ биһаныс сыллара. Сэбиэскэй Союз Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн дириҥ баастарын оһорунар, эйэлээх олоҕу тутар өрө көтөҕүллүүлээх кэмнэрэ. Саха сирин колхозтарыгар дьон-сэргэ өрөбүлү аахсыбакка күргүөмнээхтик үлэлиир. Сэрии аас-туор сыллара ааһан, бары санаалара чэпчээн, аны иннилэригэр дьоллоох эрэ олох күүтэрин итэҕэйэллэр. Олох тупсан иһэрэ биллэр. Хачыкаакка үлэ кэнниттэн колхоз үлэһиттэрин сынньалаҥнара сэргэхтик ааһар. Араас күрэхтэһиилэр, фестиваллар буолаллар. Кыайыылаахтар оройуоҥҥа кыттан кэлэллэр. Колхоз суотчута Александра Ефремова дуобатчыт, саахыматчыт буолан, дьоннорун тулуппат буолан эрэрэ иһиллэр. Утарылаһар дьахтар суох буолан, эр дьону кытта оонньуур. Хас оонньоотоҕун ахсын саахымат дьикти абылаҥар ылларан иһэргэ дылы. Ити курдук саҕаламмыта Александра Ивановна Хачыкаат нэһилиэгэр Ноевтар дьиэ кэргэттэригэр төрдүс оҕоннон төрөөбүтэ. Убайдара дуобаттыылларын, саахыматтыылларын көрөн үөрэнэн барбыта. Саахыматчыт уопсайынан бэйэтэ холку буолуохтаах. Ис-иһиттэн саахымат уһун оонньуур. Онон толуурдаах буолуохха наада. Александра Ивановна айылҕаттан саахыматтыырга ананан төрөөбүт курдуга. Холку, дириҥ толкуйдаах, тулуурдаах уонна дьулуурдаах. Ону ааһан сэбиэскэй кэм киһитин быһыытынан олоххо көхтөөх, түргэн быһаарыныылаах. Ханна күрэхтэһиигэ ыҥырдылар да кэтэмэҕэйдээбэккэ кыттан иһэрэ. Оттон үчүгэйдик оонньуур буолан улууска таһаарбыттар оройуон күрэхтэһиитигэр Уолесап диэн бииргэ үлэлиир киһитэ. Ол онно таххан баран бу Покровскайга даҕаны кини кытта күрэхтэһэр түөтэ суох буолан биэрдэ. Эр дьоннорго торо оонньообут. Ону куһаҕаны куһаҕаны суохтук оонньоон республикаҕа киирэр буолан хаалбыт. Инньэнэн биһиэн икки сыллаахха биһи маамабыт ахсынньы ыйга куоракка киирэн республикаҕа үчүгэйдик оонньоото диэннэр Саха сирин командатыгар киллэрэннэр Республика колхозник спортивнай уопсастыбатын сүүмэрдэммит хамаандатыгар Саха сирин күүстээх саахыматчыттара киирбиттэрэ. Ол курдук бырааттыы Михаил уонна Владимир Афанасьевтар, Геннадий Никифоров, Гаврил Босиков уонна Александра Ефремова. Бэлэмнэнэ түһэн баран, саахыматчыттар Сибиир уонна Дальнай Восток күрэхтэһиитигэр Новосибирскай куоракка бараллар. Ху манна барыыга эмиэ сүрдээх кини баҕата, дьулуура, үрдүккэ талаһыыта дии саныыбын. Бээ, биэһэн үс сыллаах этиһэрии кэнниттэн, Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн олох хаҥа уларыйан эмиэ хаҥа бэттэх кэлэн эрэ кэннэрэ. Онно билиҥҥи курдук оттон үчүгэй комфортабельнай туохтан ыһырыы суох. Ону почта массыынатыгар ото таһаҕас тиэр массыынаҕа кабина да иһигэр айаннаабыт буоллаҕына куораттан Большой Нүөмэргэ дылы бу оччотооҕу кэмҥэ сүрдээх ыарахан буолуо. Оннооҕор билигин биһи бу үөрдүк химэни хайдан тоҥобут дии. Ону адьаха эппиэтинэстээх баҕайытык барбыт эбит. Инньэ диэн саныыбын холобура. Онтон дьэ ол айаннаан тиийэн баранна Большой Невертэн Новосибирскайга дыл поеһынан айанныыллар. Онно бастакы сүрэхтэниилэрэ буолар. Александра улахан түһүлгэҕэ тахсар долгутуулаах кэмэ үүнэр. Ол туһунан Кыым хаһыат 1953 сыл кулун тутар 23 күнүнээҕи нүөмэригэр үөрүүлээх сонуну таһаарбыта. Биһиги республикабыт колхозник ДСО-тун саахыманщиттарын хамаандата Новосибирскай куораттааҕы күрэхтэһиигэ кыайан таҕыста. Саха Республикабыт спортивнай чиэһин үчүгэйдик көмүскээтэ. Улахан эрийсиилээх сэттэ туур кэнниттэн биһи хамаандабыт бастакы миэстэни ылла уонна РСФСР колхозтарын финальнай түмүктээһиннээх күрэхтэһиилэригэр оонньуу Краснодар куоракка бардылар. Онтон аны биир ый буолан баран муус устар 22 күнүгэр Кыымҥа өссө биир үөрүүлээх сонун тахсар. Краснодарскай край Курганскай станицатыгар үс нэдиэлэ устатыгар РСФСР колхозник ДСО саахымакка бастыыр иһин бэһис күрэхтэһии ыытыллан түмүктэннэ. 16 хамаанда кытынна. Саха СССР хамаандата РСФСР колхозтарын саахымакка бастыыр иһин түмүктүүр күрэхтэһиилэригэр аан маҥнай кыттар чиэстэннэ уонна биир да хотторуута суох күрэхтэһиини түмүктээтэ. Москва уобалаһын хамаандатыттан икки эрэ очконан хаалан иккис миэстэҕэ таҕыста. Онтон биирдиилээн бастыыр иһин күрэхтэһиигэ саахыматчыт дьахталлар ортолоругар аан бастаан кыттыбыт эдэр саахыматчыт биһиги республикабыт Орджоникидзевскай оройуонунааҕы Сталин аатынан холкуоһун суоччута Александра Ефремова иккис миэстэҕэ таҕыста уонна киниэхэ иккис спортивнай разряд иҥэрилиннэ. Александра Ефремова иккис истиэпэннээх диплому уонна сыаналаах бирииһи тутта. Ити курдук биһиги Александрабыт улахан түһүлгэттэн кыайыылаах-хотуулаах эргиллэн кэлбитэ. Саахыматчыттары дойдуларыгар уруйдуу көрсүбүттэрэ. Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиума чиэстээбитэ. Спортсменнарга Үрдүкү Сэбиэт бочуоттаах грамоталарын уонна фотоаппараттары туттарбыттара. Ол кэмҥэ маннык грамота республика улахан наҕараадатынан буолара. Биһи маамабыт олох ити ахсынньы ыйга баран баран ыам ыйынгар эргиллэн кэлэр эптэ. Бу уһун сырыы ээ. Онно барытыгар үчүгдүк кыттан кэлэлэр. То Саха сирин аан маҥнай командата Россияҕа тыа холкуостаахтарын истэригэр бастааннар бу Саха сирин аатырдыбыттара диэммин биһиги киэн туттабыт. Онтон дойду Советский спорт диэн улахан хаһыата 1953 сыл ыам ыйын бастакы күнүгэр сөҕөн-махтайан тыа баһыттан сылдьар дьон хайдах бэйэлэрин көрдөрбүттэрин туһунан маннык суруйбута. Член судейской коллегии, просматривавший перед турниром документы якутов, подумал, при таком сильном составе участников соревнований этим, пожалуй, придется туго. Достаточно того, что трое из них никогда не выступали в крупных ответственных состязаниях, останутся где-нибудь в конце турнирной таблицы. Однако уже первые встречи и удивили, и обрадовали. Шахматисты Якутии с разгромным счетом одолели сильнейшую команду Московской области, ликвидировали чуть ли не весь турнир. В итоге многодневной борьбы второе место. Якуты проявили не только хорошие практические навыки, комбинационное и позиционное чутье, но и блеснули отличным знанием теории. Ити курдук бүтүн дойдуну сөхтөрөн тураллар саха саахыматчыттара. Ньуура хара маҥнайгыттан олох киһини ыган киирэн барар. Туох это наступательнай диэххэ сөп дуу, онно хараахтырдаах этэ. Хара маҥнайгыттан туоҕу эрэ сиэри, туох эрэ олох кимэн киирэр былааннардаах буолар этэ. Онтугатын ыһыктыбат ээ. Холобура кини мин эдэр буоламмын кэнники сааһырбытын кэннэ кыайар буолбутум онно даҕаны олох санаатын түһэрбэт. Син биир утарылаһа олорор. Ханнык эрэ хаамыылары була олорор идэлээх буолар этэ. Онно холкута бэрдэ этэ, баҕата бэрдэ этэ. Александра Ивановна кини бэйэтэ холку баҕайы бэйэтэ туһунан били Эдэр эрдэҕиттэн оонньообут буолан, бэйэтэ туһунан оонньуур варианнардаах, ол атын тугу мээнэ оонньообот, бэйэтэ сөбүлүүр оонньууларын оннугу оонньотор аа-дьуо. Уонна кини туох бытааннык үчүгэйдик толкуйдуур буолан хаһан даҕаны ити уган олордон биэрэн кыаттардыбыт диэччилэр элбэхтэр, көрбөккө хааллыбыт игин дииллэр. Кини оннук буолбатах, кини дьэ хаамытын толкуйдаан толкуйдаан хаста да туохтаан баран дьэ биирдэ хаамар. Онон хаамай үчүгэй хаачыстыбата диэн ол ыксаабат олох. Ол иһин кини ити результата даҕаны үчүгэй. Александра Ивановна ити курдук саахыматы ис-иһиттэн сөбүлээн, өйүн-санаатын ылларан, кутун туттаран, кэпсэлгэ сылдьар талааннаах саахыматчыт буолбута. Дьон-сэргэ кинини саахыматчыт Шура диэн киэн тутта ааттыыра. Кини ханна да сырыттар саахымат алыптаах эйгэтэ кинини батыһа сылдьар курдуга. Качкаат дуобатчыттара, хахмачыттара бары биһи диэбитэ мунньусталлар дьээдьилэр буоллун, тетялар буоллун дьэ бары уочаратынан кэлэллэр. Уонна курутун биһи күрэхтэһэр этибит. Диэннээн ити таһыгар Афанасьевтар олорбуттара, Бүттэ Гурьевтар. Те оҕолор иин бары дуобат эрэ буота дуобат, сахмат, теннис, биһи дьиэбит спортзал курдук. Курутун домино, соседтар бары мунньустамы курутун оонньуур этибит. Ону өйдүүбүн уонна Ол быыһар мээчиктииллэр. Александра Ивановна биллэн турар аан бастааҥҥы саха дьахталларыттан оонньуур киһи. Ону мин истэр этим. Оонньуурбар наһаа толлор этим кинини кытта бастаан. Ону кини олох даҕаны наһаа сэмэй. Хаһан даҕаны бурдук улахан оонньооччу курдук туттубакка эрэ мин оччолорго эдэр этим ону оонньуур буолар этэ. Уонна кыһанан мүһүнэн наһаа серьезнайдык оонньуур буолар этэ. Хаһан баҕарар киһини сэнээбэт эн сатыыр буол сатаабат буол. Хаахматтыырын, сөбүлүүрүн таһынан кини дьонугар-сэргэтигэр наһаа бэриниилээх этэ диэхпин баҕарабын. Нэһилиэк иһигэр ол күрэхтэһиитин киһи кыайан эппэт, эсэ зонаннан оонньууллара диэн, тэрилтэннэн оонньууллара диэн, нэһилиэгинэн оонньууллара диэн, сопхуоһунан оонньууллара диэн, онно хаамай отто кыттан испит киһи. Мин бурдук диэммин этэр кыаҕым суох, маамам баччата бастаабыт, баччата призердаабыт диэн. Оттон бэйэтин кэмигэр кыайтарыыта аҕыйах буолуон сөп дии саныыбын. 1954 сыл саха колхозтаахтарын саахыматчыттарыгар өссө улахан ситиһиини тосхойбута. Бу да сырыыга Александра Ивановна республика сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн Россияҕа күрэхтэһэ барбыта. Ол туһунан «Социалистическая Якутия» хаһыат 1954 сыл ахсынньы 28 күнүгэр маннык суруйбута. Состоялся последний 11-й тур шестого командного первенства колхозников Российской Федерации. Шахматисты Якутии завоевали первое место и почетное звание чемпиона РСФСР по шахматам среди колхозников 1954 года. В итоге соревнований команда Якутии, выступавшая в составе чемпиона республики и общества колхозник Михаила Афанасьева, перворазрядника Владимира Афанасьева, учителя Нюрбинской средней школы Николая Егорова и счетовода колхоза имени Сталина Орджоникидзевского района Александры Ефремовой, набрала 30 очков из 40 возможных. Онон 1954 сыллаахха саха колхозтаахтарын саахыматчыттара Россияҕа бастыҥнарынан буолбуттара уонна атын саахыматчыттарга киэҥ түһүлгэҕэ ааны аспыттара. Онон биһи маамабыт икки төгүллээн Россия таххан Саха сирин аатырдыбыт, улууһун аатыппыт, колхоһун аатыппыт. Вообще бу саха дьонноро өйдөөхтөр эбит дэттэрбит диэхпин баҕарабын эптэ. Аан маҥнай суолу тэлбит, тэлсибит дьоннортон биирдэстэрэ эбит диэн. Оччолорго социализмы тутар сэбиэскэй дьон иннигэр дойду салалтата ураты ирдэбили туруорбута. Сэбиэскэй киһи бары өттүнэн дэгиттэр буолуохтаах. Өй-санаа, эт-хаан, сиэр-майгы барыта кэрэ, сайдыылаах, уһулуччу буоларыгар дьон кыһаныахтаах. Онон хайа баҕарар кыайыыны буолар буолуохтааҕын курдук ылынар үгэс олохсуйан испитэ. Сотору космос куйаарын, океан биллибэт түгэхтэрин баһылаары сылдьар дойду дьонуттан өссө үрдүк ситиһиилэри, кыайыылары эрэйэрэ. Онтон саахыматчыт Шура бэйэтин ирээтин толорон, суол аһааччы, саҕалааччы быһыытынан аналын чиэстээхтик толорбута. Александра Ивановна саахыматтыырын хаһан даҕаны ыһыктыбатаҕа. Нэһилиэгэр, оройуонугар, республикаҕа ыытыллар күрэхтэһиилэргэ хайаан да кыттара. Кинини кытта элбэхтик бииргэ күрэхтэһиилэргэ сылдьыбыт киһинэн Алексей Михайлович Алексеев буолар. Күрэхтэһии улам-улам улаатан тэнийэн истэ республикаҕа Арааһынай күрэхтэһиилэргэ ыытар буоллулар. Биирдиилээн күрэхтэһии, команднай күрэхтэһии уонна профсоюзнай күрэхтэһии. Онно мэлдьи бииргэ түбэһэн барабыт, оонньуубут. Ону ол миигин команда капитана оҥостоллор. Онон дьэ эн команданы эн тал кимнээҕи ылаҕын, кимнээҕи хааллараҕын диэн. Ону мин ити Александра Ивановна Татьяна Михайловна мэлдьи аан бастаан бүк баттыыбын тарбахпар уонна ол уолаттары дьэ сыымайдыыбын, кимнээҕи ылыах баҕайыный, ханна уолаттар үчүгэйдик оонньуулларый диэн. Оннук оонньоон биһиттэн республикаҕа мэлдьи ол биирдэ иккис миэстэни ылан турабыт 72 сыллаахха уонна атын даҕаны ол туох республиканскай күрэхтэһиилэргэ биэс иһиттэн биэс команда иһиттэн түспэт этибит. 1972 сыллаахха Намҥа «Урожай» спортивнай общество күрэхтэһиитигэр биһиги дьоммут бэрт күүстээх хамаандалары кыайан иккис миэстэҕэ тахсан кэлбиттэрэ. Онуоха Александра Ивановна өҥөтө улахан диэн Алексей Михайлович бэлиэтиир. Күрэхтэһиини түмүктүүр күҥҥэ Александра Ивановна ыалдьан хаалбыт. Күрэхтэһии ыытыллар сиригэр кыайан барбат буолан, гостиница хоһугар утарылаһааччытын ыҥырбыт. Уонна онно оонньоон кыайан кэбиспит. Ити курдук саахыматчыт быһыытынан хайа да түгэҥҥэ өлөн-охтон биэрбэт майгылааҕа. Эгер буоллаҕына ыал аайы уох киһи, ыал аайы ыал барыта итиирдик буолбат. Мин сөҕөр этим. Биэс-алта оҕо дьиэлэригэр олороллор, үөрэнэллэр уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта хаһан даҕаны оспуордаспаттар. Александра Ивановна да, кини кэргэнэ Михаил Иванович даҕаны оҕолоругар күргүй, көбүө Оннук улаханы саҥарыы эҥин, хаҥарсыы диэн олох суох буолар этэ. Алльаххай чуумпулар биэс-алта оҕолоох ыал диэбэххин. Уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта өйдөһөллөрө, бэрээдэктээхтэрэ. Биһи аахыматтыыбыт субуотаҕа, өрөбүлгэ. Онтон оҕолор буоллаҕына остуолу тэрийэллэр. Туох да онно улахан саҥа суоҕа. Хайдах итиирдик организованнай баҕайытык иитэлээбитэ буолла. Уонна остуолу хомуйан кэбиһэллэр аһаан бүттэхпитинэ уонна дьэ биһиги эмиэ оонньоон барабыт. Дьэ оҕолорун кытта сыһыаннара үчүгэйэ. Бу хайдах эрэ спортивный дух бу ыалга баарын сразу чувствуйдаам Тоня Саша уол өрө көрөн туран бу мин улахан буоллам оччону метр эттон биэстэхпин кини кыра дордоматтыбыт то диэн буолла да бу хайдаҕай кыра баа киһи туттан ону ол дьиэ киирээттаҕына мин сразу чувствуйдаатым бу дьиэ бу дуомат саахымат оонньуу үрдээх популярнай уонна бары оонньуулар эбит диэн бары оонньуубут маннык тэрилтэ иһигэр ханна эмэ кими эмэ көрүстэхпитинэ бэйэбит муһуннубут даҕаны биһиэхэ билин даҕаны диэбитигэр шахмат да баар шашка да баар туох барыта баар хайдах эрэ буолуохтаан курдук ону то маама туоҕа буоллаа диһин биир бүтүүнү быһа оонньуур этим Төрөөбүт дойдутун наһаа билир буолан ханна да барыан баҕарбат этэ диэххэ. Куруутун ийэтин тухарантан качаакка олордоҕо дии. Онно кини санаатыгар булунна бу атын сиргэ барда тэһийбэт ийэм баҕалаах этэ. Онон ханна да бара сатаабат. Ити курдук бэйэтин холобурунан оҕолорун, сиэннэрин дьаныардаах үлэһит уонна бэйэ дьыалатыгар бэриниилээх буоларга уһуйбута. Оҕолоро, сиэннэрэ спорду сөбүлүүр дьон буолан тахсыбыттара. Улахан кыыһа Мария Иннокентьевна Ефимова биэс уол ийэтэ, уолаттарын барыларын спортка сыһыарбыта. Биэс уол спортивнай күрэхтэһиилэргэ элбэххэ кыттыбыттара буолуо. Холобура, Бүөккэ Уонуска, 11-искэ үөрэнэ сылдьан Россия баран оскуола оҕолоругар тустан чемпионнаабыт. Онно наһаа үөрбүтэ, биһи оҕобунаан иккиэн Россия таҕыстыбыт диэн, биһи иккиэлэстибит диэн. Эректайн фирматахан бу күрэхтэһии ыыппытыр бу Елена Михайловна теннистии сылдьыбыта. Оттон Елена Михайловна кыыһа Руслана волейболлуу сылдьыбыта. Ити эмиэ бу кини билигин даҕаны кини Ариан дуоматтыыр, саахыматтыыр. Онон бу кини сиэннэригэр, кини хос сиэннэригэр кини дууҕа бэриллэ турар, кини санаата салҕана турар. Александра Ивановна туһунан кэпсиир, ахтар дьон кини киһи быһыытынан симэйин, аламаҕайын, үөрүнньэҥин хайаан да бэлиэтииллэр. Киниэхэ ол иһин буолуо дьон тардыстара. Киһи быһыытынан Александра Ивановна туох да элэккэй, көссүө, сэмэй баҕайы дьиэтигэр киирдэххэ тымааҕын эппитим курдук ымыы чаанньыгын туруора охсоор, дьэ хаахыматын остуолга тэлгэтэн уурталыы охсор, барыта дуомата, хаартыта туга садуоба диэн күрэхтэһиигэ дьэ онно түккүлүөхпүтүгэр дылы оонньоон туохтан арахсабыт. Мэлдьи күлэ-үөрэ хаалаахтыыр этэ. Киирэ иһиллэр буол диэн мэлдьи. Оттон биһиги по туох сиэн тыллаах этэ. Наар маннык кыамматтарга көмөлөһүн диэн уонна кырдьаҕастарга кырдьаҕас тылын утары хаҥарыман диэн уонна Одуманы сүйэргэгин үөрүмэҥ тоҕо маннык сүйэн иин ыла сатааман диэн маннык туохтаата Оны босхону хаһан да ыла сатааман диэн бэҕэт маннык үлэлээн туохтаан ылын Оҥорбут үтүөҥ төннөн кэлэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Саахыматчыт Шура үтүө аата Россияҕа бастакыннан күрэхтэспит суон сураҕа умнулла быһыытыйбыта, атын кыайыылар кэтэхтэригэр өлбөөдүйэн хаалбыта. Ол кэм-кэрдии ынырык ыйааҕа буоллаҕа. Ол эрээри үтүө киһи үтүөтэ тахса турар дииллэр. Былырыын саахыматчыт Шура оҕолоро түмсэн кини төрөөбүт дойдутугар Хачыкаакка саахымакка турнир тэрийбиттэрэ. Александра Ефремова кэриэһигэр ыытыллыбыт түһүлгэҕэ эдэрдиин-эмэнниин өрө көтөҕүллэн туран кыттыбыттара. Улахан бириистэр оонньоммуттара. Улуус устуоруйатыгар арааһа бу аан бастаан маннык бириистэрдээх саахымакка күрэхтэһии буолбута. Олохтоох дьаһалта хойутаан да буоллар, Александра Ивановна Ефремоваҕа Хачыкаат нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун аатын иҥэрбитэ. Онтон быйыл кини туһунан кинигэни оҕолоро таһааттардылар. Кинигэ тахсыытыгар көмөлөспүт, туох баар ахтыы биэрбит, биһи маамабытыгар туох баар үчүгэй санааларын эппит, үлэлээбит, бииргэ күрэхтэспит, бииргэ сылдьыбыт, дьуккаах олорбут, маамабытын бары билэр табаарыстарыгар, аймахтарыгар Уонна бу кинигэни оҥорорго биһиэхэ көмөлөспүт Григорьева Иза диэн Изавелла Львовна Григорьева диэн бу дойдуччата. Бу Иза бу кини дизайнера эдэр баҕайы оҕо, наһаа үчүгэй дизайнердаата. Махтаныахпын баҕарабын. Уонна доруобай, дьоллоох олохтоох ыччаттара кэҥээн истиннэр, өссө элбэҕи оҥордуннар диэммин. Кинигэ сүрэхтэниитэ улуус библиотекатыгар буолла. Александра Ивановнаны билэр, кинини ытыктыыр дьон мустан бэрт иһирэх көрсүһүү буолла. Оҕолоро былырыын Хачыкаат оскуолатыгар анаан Александра Ивановна Ефремова аатынан бириэмийэ олохтообуттара. Ону спортка бастыҥ көрдөрүүлээх үөрэнээччигэ туттараллар. Былырыын бастакыннан Прасковья Архиповаҕа анаммыта. Онтон быйыл Ваня Киприянов бу бириэмийэни ылар чиэстэннэ. Александра Ивановна суох да буоллар, кини үтүө аата ыччаттары үрдүк чыпчаалларга угуйа турар. Ону дьоннор дьонно-сэргэ оҕолор көрөннөр оттон туох туох премьер оҥоһуннуннар диэн дуу ото бу манна дьонноох эбиппит диэн ханыһынньалларын туһугар диэн. Онон түмсүүлээх буолуохайын диэн бэйэ-бэйэҕэ үчүгэйдик көмөлөһөн, сүбэлэһэн-амалаһан үлэлиэхэйин, хамсыахайын диэн уонна билбэти билиэхэйин диэн умнуллубуту умнуллубуту сөргүтүөхэйин диэммин этиэхпин баҕарабын. Үөрэх министиэристибэтэ этэринэн хас оскуола аайы предмет быһыытынан киллэрэн саахыматы үөрэтиэххэ наада дииллэр. Мин ону дьэ үөрэбин. Оннук оҕо оннук буоллаҕына суоттуур, туохтуур, толкуйдуур туоҕа сайдар. Онон олох туһалаах үөрэх бу саахымат үөрэҕэ диэн этэбин. Александра Ивановна Ефремова саха саахыматчыт дьахталларыттан маҥнай Россия Дальнай Восток чемпионаттарыгар ситиһиилээхтик кыттан саха саахыматчыттарын аатын суон сураҕырпыт киһи. Кини аата улуус республика спордун сайдыытыгар сотуллубаттык бигэтик киирдэ. Саахыматчыт Шура биһиги киэн туттуубут.